Ka nam mipi te ho jouse, kipa umin, tuni nikho hin, jing nikho khu kipana Christmas ahi toh kilhonin, gamgi ngah ho jouse hin Christmas chibai nabonchauvin kahin bol cheh nom uvin, hinla Christmas ahi di toh kilhon a hi keiho jong gam chom chom a hi kihom thang a um kahi tauvin, in nung lama um nute, u le nao, pi le pu, nu nao chapang in lungmong tah a kipana Christmas te ho nomtah a naman theina diuvin keiho jong duty mun a hin mun chom cheh a hin kakikhel thang tauvin, loi le pai ngaicheng ho jong tampi mel hi hin dosah thei ahi, hinla kahin dosah nom poi. Hijeh chun nam mipi te ho koma katemna nompi pen chu kipana Christmas jing nikho khu ahi ding ahitan, tuni lha hi, tuni kho hi lhunkim ahitai, tujan a pat a hi kaikhom um ding, thunop lai hihen lang hile, tuni nikho hi kipah tah a insung mi ngaicheng, khosung vengsung, u le nao, pi le pu, ahilou va hile mun chom chom a hi hung kikhom khom a tuni nikho hi lhunkim ding ahi. Anom a nom ding ahi. Mitin a dinga kum lhung keiya kingah jing chu kipana Christmas hi ahin, ipi ti sei ding ham, chapang hon von thah dei untin, akipa diu laitah, anu apa koma kum lhung keiya lekha themjilna ho lampanga, ahin, athemjilna konna hung kalsong doh uva, khosung vengsung gamsung ho ahin chutlut diu laitah ahin, tuni nikho hi mitin jong kipah intin, kasei nompi pen khat chu tuni kho kipana Christmas ahi toh kilhonin, nam mipi te ho jousen, amang thei ho jousen lungset tah in kipah tah in Christmas mang uvin, keihon nangho lungmonna dinga keihon duty kabol u ahin, kipah le thanom tah in lenkhom jong bol uvin, Pathen jong vahchoi uvin, thu le la te ho jong phatechan ngai uvin lang, nabonchau chunga, nabonchauvin Christmas chibai kahin bol cheh uvin, loi le pai thalheng in keima in, hichelai a YouTube in ve ho jouse jong nabonchauvin Christmas chibai kahin bol cheh in, lhasam lhinglel tah a kihi in, kum lhung keiya hi keiho jong hi lhasam tah a kaum vang uvin Pathen lungset jal in kadam jing uvin, mipi te hon kipana Christmas hi lungmong sel a nahin man uva, keiho in nangho status ho dung, ikhat ho dunga kahin vet teng uleh, keiho hi nangho nakipah uleh keiho hi akipah kahi jing uvin. Hijeh chun kipah le thanom tah in mang uvin lang, alunglheina miho lah a chamleng hen kiti hi Pathen lunglheina mi hiu hitin, khamna thei pumin vang Christmas mang ding, hiche video hi nana vet uva ahile lungset tah in, gamgi ngah khat genthei hahsatna thoh u kihi jeh chun, hiche ho hi deisah umpoi, Pathen vahchoi la loupi tah in sa uvin lang, Pathen thu le la ho phatechan ngai uvin lang, hidingin, chuteng chule eihon lunglheina miho lah a chamleng hen ti chu Pathen lunglheina ibol teng uva Pathen in eiho inam mipi te ho, nam mipi te jong hi inam u phatthei Pathen in ahin boh ding ahin, hijeh chun alunglheina miho lah a chamleng hen ti pa hi nam mipi ten sumil pou hitin, kipah le thanom tah in insung mite, ahilou va ahile amang khom thei nom jong i umna mun cheh uva thanom tah in mang u hitiuvin, achaina pen a katao nom pen chu ju le sa a nop tah a man ding vang go pou tin, eiho hi Christmas ahi teng ahile sa akitha poupou le ju ahilou va khamna thei thil a in ikibol gam tauvin, hiche ho hin eihon abol ho nopna sah vang uva inampiu dinga natna ahi jeh hin, khamna thei a kon kikang seu tin, kipana Christmas chu hi loupi le tah le thanom tah le kipah tah in nam mipi ten mang cheh u hite tia kahin tep ahi. Nabonchauvin achaina pen in Christmas chibai kahin bol cheh uvin, handshake ho chu hoilai lai hong la kibol jou tapoi, hiche YouTube mangcha in Christmas chibai nam mipi te ho jouse nabonchauvin, keiho Galtot Post thalheng in nabonchau chunga Christmas chibai kahin bol uve, kakipah e, damsel sel uvin.